Hello friends, lamsogo haino hai norok joto nai tongnai friend, tini norok bagwi hai hai central government job notification ang twi phaikha. Friends, chwng oro sai manlainai nangkukmani education qualification, salary details, tei o jaga o buphuru thai sini apply khlainai, bwswk tarik jora last date, apply bahai khe khlainai, obo chwng jotono sai manlainai o video ni bisingtwi. Hwnkhe tei teibo tongo o jaga o category wise vacancy rok, abo chwng lailainai. Hwnkhe friends, chwng o jaga o puila lailaigana mo notification publish khlaijakmani, omo khe BSF ni hoite o jaga o notification publish khaijak, norok nugwi tongo BSF engineer oro staff naharjaknai borok. Khe friends, chwng puila o jaga o nailaigana education qualification, aboni pore chwng vacancy rok apply khlaijaknai rok bahai khe apply khainai abo chwng nailainai. Hwnkhe friends, chwng oro nailaigana tabuk norok oro nugwi tongo friend, o jaga o education qualification bagwi swi rwkha. Number 2 o oro number 1 tongo inspector architect, aboni pore o number 2 o tongo sub inspector works, abo hai khe tongphiro norok number 3 o junior engineer sub inspector electrical, abo hai khe rijak post ni bumung. Hwnkhe oro friends, chwng education qualification khe nugwi tongo, oro sankha degree khlaijak nangnai sub inspector o apply khlaina bagwi nai. Abo hai khe oro norok nugwi tongphiro number 2 ni sub inspector works ni bagwi o jaga o twlangjaknai. Omo khe pass 3 year diploma khlaijak nangnai in civil engineer o. Abo hai khe sanjakha. Hwnkhe oro norok nugwi tongphiro number 3 ni oro junior engineer sub inspector electrical ni bagwi o jaga o bo sanjakha, norok nugwi tongo diploma khaijak nangnai 3 bosorni electric engineer o. Abo hai khe khlaijak hwnkhe norok oro apply khlai mannai friend. Hwnkhe aboni pore chwng oro nukphiro haino hai number 3 o oro age limit ni bagwi swi rwjakha detail khe. Oro sub inspector ni bagwi oro norok nugwi tongo below o jaga o 30 year of age wngna nangnai, o jaga o 30 bosor ni sai kom wngna nangnai boyes. Aboni pore number 2 sub inspector works ni bagwi o jaga o swi rwjakha omo bo haino oro norok nugwi tongo not exceeding 30 years, abo hai khe swi rwkha. Hwnkhe norok nugwi tongo number 3 ni bagwi bo haino abo norok nai naisidi. Abo jotoni no oro detail bai swi rwkha joto post ni bagwi ni bwswk jora age nangnai. Hwnkhe oro chwng abo naimani pore chwng yang lailainai apply bahai khe khlainai abo chwng lailainai. Apply khlaijaknai khe norokno oro borok je bongni website di rwkha, o website o thangwi norok apply ma khlainai. Apply khlaijaknai ni o website norok kaham khe nai naidi. Hwnkhe o jaga thangwi norok apply khlai mannai. Friend, o jaga o mo short notification se, o jaga o kunu full notification ya. Oro bo tarik thai sini apply khlaijaknai date, bwswk tarik jora last date, abo tabuk phano saklai riya kho. Abo chwng lailainai friend, abo norok last o nuknai, hwnkhe chwng oro puila lailaigana. Norok nugwi tongo oro category wise o jaga o vacancy rijakha jotoni bagwi tongo, oro UR ni bagwi tongo, EWS, OBC, SC, ST ni bagwi tongo. Chini ST rok bagwi oro duita phai sokphaikha vacancy norok nugwi tongo. Abo hai khe oro jotoni bagwi no ri rwkha. Hwnkhe friends, chwng abo naimani pore chwng oro note o bo swijak tongo. O note ni bo chwng nai kisa porinai. Friend, norok nugwi tongo o jaga o number A o swi rwkha o jaga o. Omo hwnkhe apply ma khlainai norok online ni bisingtwi, abo ang nokno thaisingo sakha tei o jaga o. Je dino norokno apply khlainani bagwi date rwjaknai, a date ni theke sini romwi nai norokno 30 din somoi rwjaknai apply khlainani bagwi nai. Abo hai khe swi rwkha mas kaisa prai norok apply khlainani bagwi nai o jaga o sujuk mannai. Aboni pore number B o tongphiro norok nugwi tongo o jaga o hwnkhe haino hai oro swi rwkha norokni je age ni bagwi nai. Je dino o jaga o closing date rwo, mane apply ni je dino je last date rwmani, a last date ni onujai norokni boyos no borok count khainai. Hwnkhe friend, abo to norok clear bai sai mankha. Aboni pore haino hai tongphiro o jaga o norokni je o jaga vacancy ongkhormani abo bari phano manphiro, hai khe ba komi phano manphiro, abo hai khe swi rwkha. Tai kunu kisu reason sara no o jaga o notification o rosai bo twlang mano, abo hai khe bo sai rwkha borok clear bai. Norok pori naiphidi, ano video ni description box o ang o notification link bo ri rwnai. Hwnkhe chwng tabuk abo belai kheno detail bai bono sai mankha. Hwnkhe friend, norok naising tongdi, apply khlaijaknai date abo to tabuk phano rwya kho o jaga o. Hwnkhe jephuru notification ongkhoro, aphuru ang nokno slai sai rwphinai friend, apply khlaijaknai date bwswk tarik ni thai sini wngnai, bwswk tarik jora last date, aro chwng jotono sai mannai. Hwnkhe tai norokni je vacancy omo bangwi phano manphiro, tai komwi phano mano, tai hai hai o notification no without reason sara bo rosai phano twlang manphiro. Hwnkhe abo nokno clear bai sai rwkha, norok confuse ta wngdi. Norok kaham khe o video jara full nainai borok hwnkhe to kaham phano sai mannai. Hwnkhe jara full naiya borok hwnkhe to comment khai swngnai. Norok swngdi, nokno reply khainani bagwi nai chesta khaiyano. Hwnkhe norok jara kebo bujiya rok wngwi tongkha khe ano swngwi mano, ang kunu apoti wngjakya. Hwnkhe friend, norok mohai kheno manwi tongnai ani o channel ni bisingtwi sob somoi Tripura hasteni government job tai all India government ni job norok manwi tongnai, aboni bagwi norok ani channel bai kwrwngwi tongdi tai subscribe khai rwdi tai bell icon bo press khai rwdi, jephru ang video upload khai aphuru norok notification manna bagwi. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok joto nai tongnai belai kheno hambai.